Pakistan'da içine toksik madde karıştığından şüphelenilen öksürük şurubu yüzünden en az 17 kişi yaşamını yitirdi. Lahor'da meydana gelen olayla ilgili 3 eczane ile bir ilaç fabrikası kapatıldı. İlaç şirketi yetkilileri ise aşırı doz kullanımının ölümlere yol açmış olabileceğini savunuyor. Pakistan'da içine toksik madde karıştığından şüphelenilen öksürük şurubu yüzünden en az 17 kişi yaşamını yitirdi. Lahor'da meydana gelen olayla ilgili 3 eczane ile bir ilaç fabrikası kapatıldı. İlaç şirketi yetkilileri ise aşırı doz kullanımının ölümlere yol açmış olabileceğini savunuyor.